Мен бизде туугъанлы 35-чи джыл октябрны 7-синде, 8-инде, октябрны 7-синде туугъанма. Бизде мен кёб зат кёргенме, эсимде да барды, эсимде болмагъан да барды. Мени атам къошчу болгъанды, къошда айланнганды. Мен да кесим билгенден башлаб, аны артында къошха барса, къошха, юйге келсе, юйге айланыб тургъанма. Биз тогъуз джан туугъанбыз ма бу Ташкёпюрде. Мен алтынчы сабий болгъанма. Менден гитче да юч къыз. Аланы энди бусагъатда саулары, мени гитчем эки къыз сау, къарнашларым да ауушхан. Аллай бир затны кёргенме. Былайда мен 43-чю джыл биринчи классха атам алыб барды. Андан сора кесек окъугъанлай бизни кёчюрюрге келдиле танг аласы бла. Солдатла келдиле арбазгъа, атам къошда эди. Бизни тогъуз джанны кёрдюле джатыб тургъанларын. Анам да къойнунда гитче къызы, ол сауду, Люба, гитче къызы къойнунда эди, 7-8 ай болгъан. Алайда кёргенлеринде биз къобдукъ барыбыз да, не этерге эдик. Алайда анам анасы былай тура эди, анга чабханыб кете, ары чабыб, бери чабыб, джукъ джар къайгъылы да тюл эди. Энди къошда айланнган бизни кирибиз бар эди, бышлагъыбыз, джауубуз, этибиз бар эди. Аланы барын да солдатла кеслери болушуб, уллу къарнашым Шамил деб бар эди, анда ауушхан средний, ол да, уллу эгечим зат да джыйыб, хар нени артыб дери кеслери джыйыб, хар нени алай салгъан эдиле. Арбазда къойла кёб эдиле, аладан Шамил къарнашыма кес дедиле да, юч ирикни кесиб, машинагъа юч ирикни кесиб, мында соймайын, терилери бла аланы да меннге тауукъла кес дедиле, мен да алтымы, джети тауукъну кесдим. Элтиб бизни къуйдула Джёгетей аягъында, ол семзаводну бу джанында, темир джолгъа. Алайда юч кюн турдукъ. Бизни атабыз алайда келди. Омалланы да алайда кесди, къарнашым да, анам да хар нени этиб, ашатыб, ичириб, хар кимге къолундан келгенча алайдан кетдик. Ол баргъаныбыз бла бир айча айны аягъына, ноябрны аягъына барыб, биз Киргизияда Чалдабар деб бир элге тюшдюк. Алайда джашадыкъ, алайда къыйынлыкъны да, немени да сынадыкъ. Атам да халкъны ачдан къалдырама деб кюрешиб, кеси да азапчы болуб, анда ауушуб къалды атам. Бизни кесибизни джугъу, алай къыйынлыгъыбыз да джокъ эди, адамланы ёлюб баргъанларын кётюралмай. Алагъа бир джукъ, кёб адам атам ёлгенден сора меннге айтдыла, сени атангы немеси бла сау къалгъанбыз джаныбыз деб. Анда джашадыкъ, иги джашаугъа да чыкъдыкъ. Уллу къарнашым тракторда ишлей эди да, тракторда чюгюндюрге къарай эди да, чюгюндюрден тоннала бла шекер алыб башладыла. Будайын да мешоклагъа къуймай, бестаркала бла келтириб, арбазгъа къуя эдик. Анам анга къууаннгандан къалай этерге билмей эди ол мюрзеуню, ол немени кёргенде. Ол джашауда джашаб турдукъ. Мен да школгъа барыб, анда джети классны бошаб, андан Фрунзагъа барыб, Фрунзагъа техникумгъа кириб, аны да тюгел бошагъынчы кёчгюнчю болуб, ызыбызгъа мени анам къоймай алыб кетди. Андан бери келиб, мында да бир талай джерде ишледим. Аскерге барыб келдим, андан юйдегили болдум, кесими айырыб былайгъа чыгъардыла. Былайда да бир талай сабий ёсдю. Юч къыз, эки джаш бирчиге ауушхан эди. Аланы да барыны да баш имлери барды. Аланы сабийлерини да баш имлери барды, ишлейди. Уллу къыз врач болуб ишлейди, аны гитчеси социальный немеде, дом советде ишлейди, алай пенсиягъа чыкъгъанла экиси да. Джаш да предприниматель болуб ишлейди, гитче джаш да адвокат болуб ишлейди. Бары да хар ким башларын туталла, юй болгъанла, кюн болгъанла. Кесим да энди къарт болгъанма, къартлыгъымда Кебагъа да бардым. Гитче джашым Кебагъа иди, уллу джашым биргеме къошуб. Анда да кебалыкъны этиб, анда сертификат бергенлеринде мени больницада туугъан, 35-чи джыл больницада тууб, меннге атым Василь болуб, сертификатны Пасиль хаджи деб алгъанма къолума аны. Бюгюнлюкде джашайма, не этерикме? Кёб затны кёрдюм, барын да унутханым да болур, унутмагъаным да болур, кёргениме. Миллет, Средняя Азияда джашагъан адамла бир-бирини юйюнден чыкъмай эдиле. Той-оюн болса, айла бла, ыйыкъла бла, аллай той-оюн этиб тура эдиле, бир-бир юйде кече къалыб, кюн къалыб. Бери келгенли да, мында да джашаб туралла аллай неме бла. Энди ма бусагъат джашауда Бир-бирине баргъан азды, бир-бирин тутхан азды, сёлешген азды. Мен кесим къолумда ачхачыгъым болгъанда, ачха тюшгенде, мен цеховик болуп да ишлегенме, ачхачыкъ да этгенме. Къарнашымдан туугъаннга бирине бир вуф «Жигули» бергенме, аны гитчесине да иж «Комби» деп бир бергенме. Мен аны махтанып айтмайма, кесим джюрегим бла сюйюп бергенме, этим къарнашымы джашларыла деп. Бусагъатда миллионлары болгъанла бир-бирине эгеч-къарнаш алай хатир эталмайла, анга. Аны юлгюге айта тураса, аны махтау тюйюл. О, юлгюге айтама. Нек, миллет былай нек болуп бара эсе, бир-бирин сюерге керек, тутаргъа керекди, эгеч-къарнаш деген. Къарачай миллет кеси бир-бирин тутмаса, биз аз миллетчикбиз. Сабийлери азды, мени тёгерегимде бир талай бир сабий бар эди школгъа, ма бусагъатда сабий болгъаны джокъ, былайда кёрмейме мен. Да. Ол себепден тилеригим миллетге, къарачай миллетге, бизни атыбыз Къарачай деп, аланла деп айтылгъанбыз. Андан сора Къарачай деп айтылгъанбыз. Аланланы да къазауатда Темурлан къыргъанды дейле, энди историяда ол айтылады. Андан сора Къарчаны немеси алай-былай эте, Къарачай атха кёчюп, Минги тауунда, Эльбрусда малкъар бла къарачай атлалла. Ол эки, ол тауну атлары юсюнден кетгинчи, бютеу аланы билмеген джер джокъ джерни башында, мен ангылагъан. Къарачай миллетни да аты къурумайын, юрюп, баб ёзенледе, байыр ёзенледе, бу сууланы ариу хауада, ариу халилери бла, къралгъа адам джюрюрча, кесини юйлерин да, юйдегили болгъандан сора сабий тапхан адам, сабий туудургъан адам аны борчундан чыгъып, аллай затланы этмесе, ол бек къыйын затды джашауда. Юйдегили болсанг, къолунга балта тийди да, ол сабийлени ёсдюрюп, алагъа джол юйретгинчи, ол юйден къылыкъ этмейин, джаша чолукъну, миллетге бир-бирине берсин. Амин. Васил, ну, ма айтдынг да, кесинг бир-бирине баргъан джокъ, ол, бу деп. Сора тойла кёп болгъандыла да бурун заманда. Бусагъатда кеч юйленелле къызла да, джашла да, къарт джашла, къарт къызла. Не ючюн болур ол сени оюмунг бла? Энди мени къыйынлыкъда да, мени уллу эгечим да фабрикада, фабрика деп, анда ишлей эди. 22 джылда эрге чыкъгъан эди. Уллу къарнашларым да анда алып, аны тёрт-беш сабий, аны тёрт-беш сабий, бизни юйде хар бирини тёртден-бешден сабий аз болмагъан. А бусагъатда уа мен джашланы кёреме, 40 джыл, 50 джыл болгъанла, къатын алмай тургъанла кёпле. Ма анга бек сагъыш этеме, кеслери да къатын алып, Къарачайны да юретип, кеслери да юй-кюн болуп, бир-бирин билип, аланы да ёсдюрюрге, ариу халгъа юретирге, кеслери да юренирге керек деп, мени акъылым алайды. Ол джашлагъа тилерим, ансы киши кишиге айтып этдирмейди. А тойла ол бурун, Средняя Азияда алай бурун эди, айтама да, хар элде айда бир-эки кере той болмай эди. Ары баргъан, бери келген къызланы тойгъа джыйгъан, аланы чачхан, аллай адетле кёп эдиле ол сагъатда. Ала бары да бусагъатда къуругъанла, тойла да энди болалла кафеледе, немеде, ресторанлада. Ол юйню арбазында перекитин да, несин да алайда этип, малын, тууарын кесгенде, къоюн кесгенде, ол затны юйюнде этсе не боллукъду? Барып ресторандан да, андан не барды? Ол юйню ичинде этсин да, барын да, алгъышы да, неси да, ол малгъа да, неге да алгъыш ол юйде айтылсын деп, алай акъылыма келеди. Алай миллет кеси билгенча этсин, миллетни да Аллах тюз джолгъа салырча, аллай акъыллы джашларыбыз болсунла. Къарачай миллетни мындан ары да аты айтылып барырча дунияны башында. Ну, чуруму не затдады? Заманда юйленмегенлери, заманда юйленмеген джаш къауум. Окъуйла, институтла бошайла, заманда юйленмегенлери ючюн. Аны айтама, не этерге керекбиз? Къызла окъуу, эки-юч билим алалла, джашла эки-юч уллу билим алалла, баш билимле алалла. А заман кетип барады да, аны ючюн айтама. Не этерге керекбиз? Сиз, ма, апенди сен да, Къуранны къаллай бир джыл окъуйса, сёзден, оноу этерге керексиз да бизге, барыбызгъа да. Да энди мындан ары къралны, къарачай миллетни ичинде немеле айырылып, тамадала айырылып, къарачай, 50 джылгъа дери юйдегили болмай тургъанла барла. Алагъа да ангылатып, Аллах сеннге тёрт санны да, джанны да берди эсе, ол сени тапхан ата да сенден эртде тапханды. Сен да юйдегили бол да, сабийле да къура, юйюнгю да ариу халда ёсдюрюрге кюреш, аны да Къралгъа да джарарча, кесинге да джарарча. Ансы кесинг да, элим, мен кесим, уялмай айтайым, мен кесим 25 джылда алгъанма, юйдегили болгъанма. Аламат, ол бек тап. Меннге 33 джыл болгъанда, меннге юч-тёрт сабий туууб тура эди. Ту, машалла. А бусагъатда 50 джыл болгъанлы, къатын да джокъ, сабий да джокъ. Мынга къалай айтыргъа боллукъ, мен билмейме. Мынга джашчыкълача айланалла, ма джашчыкълача айланалла. Ол шахарда къарасанг, ма джылы келген, юйленмеген эр кишиле джашчыкълача айланалла, ары бла бери тёгереклерине къарай. Да, энди аны Аллахны тюбюнде бар. Энди анга ата-ана терс болурму ма алай айланнганларына? Сора ма бу сайлау, байлыкъ излеген, юйю джокъду деб бармагъан, къайдам, уллу билими джокъду деб бармагъан, къызла да ол окъууум, бу окъууум деб сайлаугъа бек кириб тура болурламы? Энди аллайла да болурла а. Къайдам, бизни заманыбызда 30-гъа дери тургъан мен эр киши кёрмейме, юйдегили болмай. Бусагъатда айтама да, 50-ге, 40-гъа, 50-ге дери туралла, энди артлары аланы сабийлерине 20 джыл боллукъ, алагъа 70 джыл боллукъду. Да. Ну, бурун заманда, айтама да, къара, юйлениб, ачлыкъ да сынагъалла, кёчгюнчюлюк, сюргюнню да сынагъалла. Не да болгъанды, дагъыда юйлениб, тойлу этиб тургъалла. Тюзмюдю? А бусагъатда уа не да барды, хар, энди юйю болмагъан сан бир адамы болур, ансы не да барды, юйлери да барды, ашхуур да табыллыкъды. Къайдам, кесине кёре бир адам табаргъа керекди да эр киши. Анала, атала заманда юйлендирмейбиз, заман ючюн бола болур болгъан. Да алайда да бол терслик, основной джаш адамла кеслери тырмашыб, мен атадан, анадан туугъанма, мен да сабийле къурайым кесиме деб, ол акъылгъа кеслери кирирге керекди. Да. Къарачай миллетде аны бла ёсерге керекди деб, мени акъылым алайды, алай хар ким кесини акъылына кёре эте болур. Акъылларын эки джанына бурсун Аллах. Амин, Аллах. Юйдегили болсунла, сабийлери кёб болсунла. Амин, Аллах. Ёзенледе бары да ёреб, минг джылла бла къарачай миллет кёчгенди деб, аны историяда айтырча, аллай бир джашаула барсынла бизни ёзенлерибизде. Амин, Аллах. Къарачай миллет кёрмей, ма Менги тауланы бир джанында айтдым, экиси тауда къарачай, малкъарны атыды да. Ала джерни, ол тауланы аты джерни юсюнде билинмеген джер джокъду. Къарачай миллетни да аты ма алай джер-джерде билиниб, кеси да ёреб ёзенледе. Хар адамгъа, хар, бизни республикада тёрт-беш нация барды. Хар бирине да эгечча, къарнашча джашаб, белгили болуб, алгъа барырча ёрекни Аллах берсин бизге. Пасил къарнашым, сени оюмунг бла, ма бусагъатда джашауда, энди алай айтханлыкъгъа, ну, иш джокъду. Бурун заманлада къурулушла болгъанла. Къуру бизни шахарда бир джети къурулуш болгъанды. Къайдам, цемзавод, КЗК, МЗК деб, аллай заводла кёб. Адамла барыб ишлеген эте элле. Ма, мен сагъыш этгенме да, ма бу ёзен, Учкулан ёзен, къалай дейик, былайда сиз джашагъан Ташкёпюр ары барады да, Къарачай ёзен. Не этерге боллукъ эди? Бир кере да, эки кере да неме этгенме, адамлагъа иш болур ючюн. Да, иш. Гитче цехле ачыб, къралча цехле, эр кишилеге цех, чурлагъа цех. Бурун заманда Учкуланда ковровый цех деб къайытла ачыб тургъанла да. Кесим барыб тургъанма алагъа мен. Иги эди ол, адамла барыб. Ишлери бар эди. Андан сора местный промышленность деб, тикген эте элле, Хурзукда бар эди цех, немеде бар эди. Джер-джерде цехле бар элле, пододеяльникле, немеле, зат. Ма аланы этерге, цех этерге боллукъ эди да, цехле. Эди да, ол затны джер-джерге къураб, энди алгъын совхоз, юч-тёрт совхоз бар эди ёзенде. Андан сора Бичесинде, даже Бичесинде неме бар эди, молочный сырзавод бар эди анда. Ишлемейди, ма сырзавод Карачаевскийде да барды да. Былайда да бар эди, немеде, Мара башында сырзавод. Городда эки уллу завод бар эди, конденсаторный, инструментальный, анда 10 мингнге джууукъ адам ишлей эди экисинде. Энди бусагъатда къайдам, ол сагъатда стройка кёб эди, коммунистле заманда. И бу атылыб тургъан юйле уа, хар адамгъа айтама, аны джюрегим джарылгъандан. Ишлей келгенле да атылыб тургъан. Бир джети юй барды Къарачай шахарда. Энди ма бу къыйырда юй былайда. Къалай аламат юйдю, тогъуз этаж. Атасы бла мен къарнашларым туугъан эдик, къызчыкъ, кооперативный юй эди. Менден да ачха алыб бериб турду, бериб турду. Ол юй да битмеди, ол да ауушду. Ой. Энди ол юй да турады. Ой, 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 ой. Вот, ма алай. Кооперативный юй не? О, кооперативный ол. Городну округунда кючю барла, ишлей туралла, туралла да алай. Ала да туралла. 30 джыл болду, ма былайда кърал чачылгъанлы, бири ючленип, къралны аты бла джукъ кишиге берилмеген. Этилмеген. 30 джылны ичинде этилмеген. Алайчыгъын айт десенг, айтайым. Айт, айт. Бизни область тамадасы энди аны Гурджиев болгъан, халкъ да биледи. Гурджиев? Гурджиев Нану. Бизни центрибиз Кисловодскийде болгъанды. Микоян Ставропольда первый секретарь болгъанды. Микоян Гурджиевге айтханды: «Сеннге Кисловодскийде курортный городду, сени юсюнгю басып турлукъла. Джер тап, мен ачха берирме», — деп. Ташкёпюр былайгъа будай, неме салып тургъан, былайгъа, аны, ол город болгъан джерге. Тары, будай, алайда ындыр басып, ол хлебозаводну къатында ындыр баса эдик дейди. Андан бери 100 джыл джашап кетгенди. Аллах рахмат этсин. Къарачайлылагъа айтып, ташкёпюрчюлеге, энди арысы да, бериси да болгъанды, алай болса а джерге 22-чи джылдан башлап, 27-чи джылда юйлени салып, ма ол сагъатда юйле бар да туралла, ала оюлмай. Былагъа акъ ат бла келсе, открытиясын былагъа этгени плёнка бар эди, аны кёргенбиз биз. Былайда клуб ишлеген эдик да, Ташкёпюрде, аны немеден алты алып келип, архивден былайгъа кёргюзген эдиле. Гурджиев алайда немени, лентаны акъ ат бла ургъаны. А былайда уа ол 5 джылгъа ишлегенди, ол къадар затны. Да, 5 джылгъа. 5 джылгъа, ол больница тюбюнде былай салыннган, былай салыннган. Аланы да мен помнить этеме, ала да ишлей эдиле. Дом совет да бар эди, аланы госпиталь этип тура эдиле. Мен сабий болуп, алагъа барып айланнганма. Дом совет госпиталь болупму тура эди? Ол да, ма ол больница былай тюбю бла салыннган, анда башында эски больница барды да, былай салынып тургъан. Огъай, дом совет дегенинг, дом совет да госпитальми? Да, алайда солдатла джата эдиле. Битген, энди битген затны битген болур эди, Аллах билген, аны ичинде Гурджиев ишлеп билмейме мен. Ма алайда госпиталь болгъан дейле. Аны немсала ишлегенле деп эшитгенем, пленлиле, пленлиле. Огъай, огъай, къайры ишлейди. Ала 5 ай тургъанла былайда. Ала 42-й годда августну аллында келгенле, жөн артыкъле неме этип тургъанла. 42-йде январьгъа былайдан атлары кетгенди аланы былай третий. Ну, аны айтханынг, сен айтыргъа излегенинг, Гурджиев тамада болуп, 5 джылгъа этген, 5 джылгъамы дединг, 3 джылгъамы? 22-й годдан 27-й годха дери ол город ишленнген этген. 5 джылгъа шахарны атын шахар этгенди да? Гурджилу. Микоян деп атап кесине да. А не зат ишленнгенди андан бери? Не? Джукъ ишленмегенди андан бери, ненча тамада ётгенди уже. Да къайдам энди, кёп тамадала болгъанла. Микоян шахаргъа коммунистлени заманында заводла болдула, юйле ишледиле, немеле ишледиле, кёп адам квартира алды. Кърал чачылгъанлы да турады, шахар да турады, ол юйле тургъан юйле туралла. Ол заводланы да чачдыла, иш да джокъ, кюч да джокъ. Миллет кеси ары барад, бери келед, къайда баш тутаргъа билмей, мал тутхан да бар, неме этген да бар, кесича кюрешген да бар. Ансы кърал ишге джюрюп ишлеген адам, мен бу школла, институт болуп, больницала болула, аллайла да болула да мында. Сагъатда бир ариу больница ишлегенле, поликлиника. Сора ишлегенлери бла чангур джаугъанында джарлыланы оюлгъан этгенди, суу къуюлгъанды башына. Къалайда болгъан? Ма джангы больницаны, поликлиниканы, Карачаевскийде. Поликлиника, ол джангымы оюлгъан? Оюлмагъанды, башындан суу, къалай айтайым, суу тёгюлгенди ичине. Мен аны джаратып тура эдим, къалай этген, къалай деп. Ну, этген болурла, уже джарашдыргъан болурла. Анда кёп кабинет барла, 1000-ге джууукъ кабинет бар дейле анда. Бир да ариуду, ма Москвада болса да, уялмазча алай ишлеген. Архитектор ким эсе да сау къаллыкъ. Ариу, ариуду. Энди кел, не затха кёчейик. Бусагъатда бачхагъызда Аминатха болушама деп, гардош къазама дедим да, былай бурулсам, бир уллу тёгерек юй, бурун заманда былай гитче тешикчиклери бла. Ол не затды, бир айт, башы болмагъан, зотму, дотму, не затды ол? Энди былайда мен... Аны толусу бла бир хапарын бир айт. Ким этгенди, нек этгенди аны? Къачан? Энди тюркле болгъан сагъатда тюркле этгенле дейле. Андан сора орусла тургъанла былайда, къалада. Ол былайда крепость, сакълауул болгъанды. Мен анам анда тургъан орусланы билейим дей, солдатланы. Ала кече ма былай кёпюрге неме атып, Четен атыб, кюндюз атыб, кече алыб тургъанла. Ётер ючюн. Ол суудан ётмез ючюн бери Кишалагъа. Ол алайда ишленнгенле, энди ол Кавказско-турецкий войнаны заманында ишленнген болур. Ах, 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 ма аллай бир эски не? Аллай бир эскиди. Это башня называется, или как? Башнясы да болгъан, неси да болгъан, анда солдатла джашаб тургъанла. Революция болгъандан сора да солдатланы, ма Диналаны къулакъ деб барды, анда Диналары да, алагъа ашарыкъ зат бериб тургъанла ала. Даже экиси, анам алай айта эди, экиси къайтыб кёрюб, Диналаны къолларында ауушхан эди солдатланы деб бериб. Орус солдатла. А къала уа бюгюн да турады, къайдам, энди ол бек эртдеден тургъан къалады. Ну, аны былай къалай эсе да адамла кёрюрча этерге джол джокъмуду анга барыргъа? Да этебиз дейле, эталмайла, тёгереги бачхады, юйдю, алайда джол ачаргъа керекли да. Ну, музей, ол къалай эсе эди ол, бизни элибиз, ауулубуз, миллетибиз эртдеден, ма аны къалай айтайым, эртдеден да былайда джашагъан миллетни кёргюзюм къурулушуду. Да энди аны этебиз дейле, къарыуларындан келиб эталла болмазла. Джол ачайыкъ, башын неме этейик, ары этейик, бери этейик дейле, алай джокъ этилиб кёрмейме, артыкъ алай боллукъ эсе. А ким этерге керекди аны? Энди аны республика музейле. Бир спонсор болуб, къарыуу болгъан. Эл советде спонсор бар эсегиз деб, тилеб, джер-джерге ол да къагъытларгъа керек да, быллай къалабыз бар, мынга болушугъуз, муну этейик деб. Да миллет да джыйылыб, джаш къауум, ма мен да келирме, ташла да ташырма, сёзден айтама. Да миллетге да тилеселе, миллет да берлик къолундан келгенча, къолларындан келгенча бир зат берлик ала. Башлам джокъду, башламчы, башламчы. Айт сен, ма кимге болса да, джамагъат, джашла де да, ол бетиди, бютеу Къарачайны бети, Ташкёпюрню бетиди. Энди мен айтайым къаланы юсюнден, къаланы айтама да, мени анама 100 джыл болуб ауушханды былайда. Ол да бир сабий болуб, мен да туугъанлы билеме ол къаланы. Энди къала къачан, русско-турецкий войнаны заманында ишленнгенди, мен алай акъыл этеме. Тюрклюле ишлегенле, орусла ишлегенле, энди аны, энди ол къаланы бизни элибизни ичинде алайгъа да бусагъатда джашау иги болгъан, хар ким турист, неме, меннге кесиме кёб адам соргъанды. Алайгъа къалай барыргъа боллукъ, соргъанла меннге кесиме. Керти? О, айтханма, алайтын арбаз бла кирирге боллукъсуз, не былайтын. Арбаз, а джол джокъду, не? Джол джокъду. Мен билмейме къалай кирирге, мен да кирген дейме. О, джол джокъду. Энди аны джолун, немеси, элни ичинде тамадалар решать къалгъанына бир спонсор табылыб, алайын ариу былай бурунча хоть бир затха келиб. Элни тамадасы кимди бусагъатда? Элни тамадасы джаш адамды, къарал адамды. Аты? Атын билмейме. Айтайыкъ, Ташкёпюр, Тёбен Ташкёпюрню тамадасы. Эки Ташкёпюрге да бир тамада. Аха, Ташкёпюрлеге тамадасы, эм да районну тамадасы, сизге тилекчибиз. Бир башлагъыз ма бу ишни. Биз да къошулурбуз. Къалай керекли ишди, бир тюз ангылагъыз. Бир болушугъуз, джашла. Иги джашла, алтын джашла, акъыллы джашла, болумлу джашласыз сиз барыгъыз да. Келигиз, этейик ма бу ишни. Хому, Васил? Хо, разыма. Экибизни башламыбыз бла башлайыкъ. Мен ташла ташыргъа сёз береме. Машинам бла. Не?